saratsika jiaby manaraka tsy tapaka ny page leader valavan-debiteny Facebook. Ato moa candidat izay natolotsy ny antoko mapara anjinirina rajoelina andeha hitafatafa amitsika sy agnambarany mombamomba azy sy ny projet izay andeha ataony. Monsieur le maire, amezany anao aloha ny fivolana. Ya mbola tsara nareo jiaby amin'ny page Facebook ny debiteny Facebook ny ato. Mbola tsara koa nareo jiaby a Madagasikara tsika jiaby Diego nareo jiaby andafy agny mbola tsara iny. Monsieur le maire, ambarazainy mombamombanao fôty zay maregny anao olo tsy boka eto ô vahiny tsy boka ia asa afaka ambaranao zay zay mombamombanao monsieur le maire. Ya tsara fanontaniana zay satria zegny ny tsiao mandeha mare eto hoe za tsy boka eto fa olo parachuteny boka tany natao candidat. Voalohany za boka eto, boka Morafeno za, teraka ta Morafeno, be ta Morafeno, tombo ta Morafeno. Nianatra teto za jusqu'à za nafaka baka za nianatra taogno araiky tamin'ny cure atao. Niala tao za nianatra taogno araiky tan-Katsy tao. Zay za nahazo bourse nandeha nianatra ivelany tany. Tany za nianatra, tany za niasa. Mananjany karoe za io, aroe mianada io. Teraka teto, tombo teto, be teto, farojo nianatra amin'ny université koa, araiky viava amin'ny université à La Réunion, araiky lehilahy à Paris agny. Zegny ny miomba za, olombeko jiaby mbola eto ankoatran'ny papako efa lasan'ny Andriamanitra, sinon mamako mipetraka taleskama izy teo fa izy io manonga Lazary. Lafa minaka jiaby eto, letry 2016 za fa nipody teto, nipetraka teto jusqu'à aujourd'hui. Zegny ny miomba za zany. Yaya. Satsarana mahaliny fa misy araiky. Monsieur le maire, izy le tanjoninao zegny natonga anao hoe fa za hagnano be ny tanàna Diego. Moa ve monsieur le maire, andeha hinam-bola mpandrakana tianao io sa hoe agnino? Asa afaka ambarambaranao zay zegny. Le naviany za nangala décision hoe ndeha hilatsaka be ny tanàna eto Diego, ny raha maro hitako tsy miova letra za mbala hely jusqu'à jour. Voalohany karaha aminay Morafeno, raha nialako teo za nandeha nianatra tandafy ndraiky za nipody zao raha jiaby io mbola io. Dia raha misy koa zegny le olo nitondra teo an-tanabe ao fo za avandreo. Fa zahay amin'ny sisiny aty io amin'ny périphérique jiaby amin'ny sisiny io manjary karaha Diego 3 mifidy zay Diego kofa lany rô zay iny Diego 3 tsisy mera miambigny amin'ny magnaraka koa vo misy mera. Dia igny zegny natideside za hoe aleo za hagnano mba hagnova. Ameko exemple anao zany. Ohatra zao ireo mivily agny ndraiky atsika amin'ny sisiny aty io samy magnefa hetra atsika io. Nefa ireo agny mahazo camion raha mahasahitrinao. Mahazo olo reo mamafalalagna anao. Nefa ndraiky atsika amin'ny sisiny aty tsisy camion mamafalalagna, raha masahitra tsisy olo mamafalalagna. Aino amizay raha ataotsika fakotsika ariantsika amin'ny kanalin'ny rano. Dobo fampigny amizay baka zay koa fa feno ahitra, dobo amizay tsika. Dia andeha mitovy zo atsika, zegny no mampirabe za, satria atsika mba Diego 1 fa tsy Diego 3. Monsieur le maire, olo ilatsika be ny tanàna zany tsy maintsy manana projet. Asa afaka ambarambaranao zay zay le projet izay indesinao amin'ny diana raiky ty. Projet maro. Izy koa tantareko eto izy joby hanitra satria mateviny karaha izy. Ny voalohany zegny ny azoko ambara le resaka mahiziky be ty amin'ny sisiny jiaby andeha agnazava izy. Andeha mitovy zovy laniko ireo amin'ny vily ao ndraiky atsika ty. Zegny ny raha tadiaviko satria tanànatsika zao, vilitsika zao io tsy tokony tavelany tany nialandreo vazaha teto ta 1960. Koa zahagna ny périphérique-tsika efa be ny vily. Dikan'izegny tokotro efa nihintitra vilitsika igny zegny ny raha andeha atao. Surtout tany dobo jiaby io, tsara nisy olo nijery io raha jiaby mila andeha atao. Dia zegny vezany vola izy koa volaniko eto projet naka jiaby zao io jobo fo andra ty fa marobe izy tsy ho vita eto fa ny raha azoko ambaratsika fo zegny
fampisombisomby ny fomba arakoeta ohatra tsika zao ty koa mandeha vita amin'ny lalagna ao exemple mahita rô tsaikitsika mififify tragnony hôtely tragnon'olo mangalatra wifi donc objectif naka andeha hagnano wifi gratuit amin'ny tany misy jardin ndraiky place publique amizay jeune tsika jiaby mba misy connexion surtout ireo amin'ny université ao satria maro zanaka tantsaha baka ambanivolo olobenireo mahantra karaha ataon'olobenay teo dia vola hely tokony andeha hanaovana velon-tegna lany andeha nianana amin'ny cyber satria cours jiaby zao io par internet faharoa magnaraka zegny izy koa karaha ataontsika boaka Morafeno andeha tsangatsangana ohatra mbala volagna misy raha manahiragna atsika sahiragna marigna atsika le raha tiako volagnina amizegny na tsika efa amin'ny 2019 amin'ny 21e siècle mbala maro olo tsisy toilette ndraiky WC public an-tragno agny donc andeha hagnano toilette ndraiky WC public isaka secteur amin'ny fokontany le olo tsisy afaka mampiasa le olo mandalo vahiny mitsangatsangana koa afaka mampiasa magnaraka zegny koa izy koa zegny atsika mizaha am'le resaka rano zo io misy association mitantagniza agny nefa zo vola tokony mandeha amin'ny fokontany dia raha andeha ataontsika koa ampoditsika karaha taloha zo zahay am'la mairie magnefa izy dia bojo rano igny zegny nandeha nanaovantsika izy amin'ny resaka rano io zegny agnano lavoara maromaro atsika agnano borne fontaine maromaro atsika karaha igny zegny mba tsy mijaly rano eky vahoakany antsiranina fa mba misy rano io amizay koa resaka fagnamboarana bazary ty atsika taloha nisy bazary telo atsika ono bazary be tsena baka vo bazary kely izy efa mandoatra be eo donc andeha hagnamboatra bazary vaovao koa tsika amizay mba misy bazary vaovao mba maro bazaritsika mizarazara le raiky ho io andesitsika jiro zo kofa mazava izy amin'ny aligny mandefa ekipe zay magnadio bazary io isaka haligny atsika avy mivarotro marandraigny madio bazary ary amizegny koa mety misy dimanche volohany aviako io mety misy dimanche maromaro fa mbola tsy haiko isany afoditsika bazary io satria agnaty kanaly io zay amizay rano jiaby alefatsika mijotso agny amin'ny bassin Alexandre ao koa ny raha misy zao mampalahelo raha zegny satria izy koa nareo mandeha amindreo mivarotro laoko amin'ny farany ary hitatsika fa reo mivarotro laoko mipetraka ambany amin'ny kovetindreo nefa misy tabla tsara io misy tafiny raha iny nefa reo midoko amin'ny parasoly io reo mivarotro ambany io dia nanontany reo za nagnino anareo volaniko mivarotro mipetraka ambany nefa io misy tabla tsara anareo misy tafiny raha io anareo ndraiky mandeha ambany io ndraiky parasoly aby io zegny karaha hitako tsy normaly oaza namaly reo taminaka efa mivarotro agnabony table io magnefa 500 000 de question naka ohatrino loatra ma bénéfice-ny laoko koveta raiky ke anao andeha nefa 500 000 dikan'izay misy raha tsy normal amin'ny resaka patente ty ao manjary reo madiniky mahantra fo sirena mila arevoir raha ty magnaraka zegny misy ireo mivarotro amin'ny pavillon magnefa moramora tsy karaha reo andeha varotro amin'ny table donc tsy normal raha ty avao faharoa izy koa tsika boaka magnano course andeha hody boaka amin'ny Denizio hitatsika raha mahazo reo taxi aby donc io andeha ataontsika parking ny taxi vakoa mahitsy amin'ny Normax taloha igny koa asiatsika araiky roe isaka sapandalagna igny avitany taxi magnajotso olo mangala olo atao parking taxi soratigny io tsara taxi ataontsika jaune tsipikinany amizay hitan'olo tsara fa spécial ny taxi raha io amizay le resaka police municipale ty satria io raha mampalahelo be izy koa anao mandeha bazary ao ny raha ataondreo le fangalagna entagnan'olo fagnatsipitsipiagna entagnan'olo misy folo izy indesindreo io avy amin'ny lamairie agny telo tavela fito tsy hay magnaia ke ny raha andeha ataoko police municipale mandeha midriky amin'ny lamairie amin'ny bazary ao fa reo tsy mahazo mitana entagnan'olo fa ny raha ataondreo ao magnano sécurité ny mpivarotra ndraiky sécurité n'olo mandeha magnano bazary ao zegny ny raha ataondreo fa tsy mitoseky entagnan'olo zegny ny asa andeha mezakoro izy koa zay aby zegny zay la sombisomby ny projet tsika fa maro be izy ary mety ho regnisika miandalana io fa
regny moa zegny fa ny raha tegna ny tiany avoaka ny Diego zegny tanignanao dia zao monsieur le maire. Anao boka zegny malaza hoe fa Diombilo ny Jocelyne Maximo. Fôtony anareo aty anao io, aty anao io. Asa afaka ambaranao zay fa zay mba tia hay. Mba tianazy feonao moa mivolagna asa anao koa Diombilo-nazy moa za Diombilo-nazy anao koa tsy Diombilo-nazy afaka volagnina aminay io fa zay le malaza hoe fa anao zany hoe Diombilo ny Jocelyne Maximo. Ya, le tchao zegny elanarigneso ariska za marigny zay za tafitoky ary anao zany tsy ho ela mbo ataondreo zegny koa satria anao miosiosy aminany. Madame VP Jocelyne Maxime, vice-présidente de l'Assemblée nationale, patronne izy. Nino ma patronne izy satria izy secrétaire national ny TGV amin'ny province ny Diego jiaby. Dia ambaninany amizay zegny monsieur Ibrahim, igny zegny coordinateur anay. Ambanin'izy igny président département et député Rio Merci. Za marigny miosiosy amin'ny madame VP satria izy chefinay. Karaha ataondreo jiaby hitatsika miosiosy aminany. Fa nono hoe za handeha hilatsaka candidat igny, za tsisy loto eto. Mila lotovigny amizay maloto. Dia nankalazaina fa Diombilo ny madame VP. Diombilo zegny any aminaka voalohany le olo tsisy vola mitady mamasosy. Zaza la tsy mitady mamasosy ay, zahay mitovitovy fo. Donc misy samby misy fo zahay. Tsy hitako raha zegny. Bakô za tsy miaraka aminany fa ampinamagna nono hoe izy patronne karaha olo jiaby miosiosy aminany. Ary hitatsika toetriny madame VP tia olo, mankatia olo, mahay mirehina amin'olo. Zegny le raha dia nankalazaigna ratsy fa namagna izy aminay, ray aman-dreny izy aminay, patron izy aminay, ary izy tia olo, tia mamalavala olo, tia magnampy olo. Zegny nipitany aminany nono hoe izy chefinay fa za tsy Diombilo-nany. Ya, misaotra anao namana raiky igny fa misy question koa moa tianay hofalianao. Dia ny tanàna candidat numéro 2 hoe malaza fa nagnamboatra lalagna regny. Hoe izy niasa lalagna volanazy malaza erany Diego. Asa hoe afaka azavazavainao aminay zay le izy eske izy marigny niasa lalagna io sa hoe karakory. Fa zay le raha mba tegna ny tiany avoaka ny Diego zegny hoe ambaranao zay koa. Resaka lalagna io atsika jiaby samy mahita. Azotsika ono tamin'ny lera niasa lalagna Lazarenoro. Atsika jiaby nahay tamin'ny pic 1, atsika jiaby nivolagna Ravalomanana niasa lalagna. Lera navy pic 2, atsika jiaby ndraiky nivolagna mera niasa io. Tsy haiko somary magagaza raha zegny. Avô faharoa atsika jiaby naregny président en personne nivolagna zegny tamin'ny dimanche teo tamin'ny ritsy tary. Dikan'izay izy nambarany projet naletry tamin'ny tetezamita zoky tamin'ny 2011-2012. Atsika jiaby naregny président nivolagna zegny. Donc mazava tsy maire niasa lalagna fa président république. Avô io anjaranany izy koa izy tegna nitarondro agnabona ambatra ianjogna amin'ny raha tsy nataony. Fa karaha ataoko za misy projet nany jiaby tamin'ny 2015. Hoe ty raha handeha ataoko za koa lany io na haraiky aminany tsy vita. Ka nidobo jiaby io asan'ny mera na haraiky tsy vita. Tsy haiko anjarantsika amizay mandiniky fa za aveto tsy hankaratsy namagna satria anao koa agnano be ny tanàna anao mampitambotra olo. Karaha ray aman-dreny agnatin'ny trano atambotra anao ery zanakanao fa tsy sarenao. Donc za tsy handany fotoagna karaha ataondreo mankaratsy za hankaratsy olo. Ireo koa misy fotoagna andoto za misy magnadio rô. Allô, mety mare lotondreo amizay rô madio. Fa za tsy hagnano zegny, za tsy hankaratsy namagna, tsy zegny mihitsy objectif-naka fa Diego Mandroso hanisarana mameritra. Zegny ny objectif. Ke misy question koa ty monsieur le maire tiany avalianao. Zay moa zay Diego 3, zay misisisiny baka hoe fa Diego 3. Ya, zay fa Diego 3. Ke nagnino moa monsieur le maire amahatsara fo nataonao forage namboarinao io fa zay amin'ny Diego 3 sasany tsy nagnamboaranao. Mba tiany avalianao koa zegny zy monsieur le maire. Ya, merci. Tsara question raiky zegny ary tiako be araiky.
resaka forage letry mois de mai za tsy haiko anazy talohan'ny mois de mai zany andeha tamin'ny la mairie andeha angataka autorisation fa tsy nahazo izy koa azontsika ologno tamin'ny herigny dimanche teo igny tamin'ny TV1 nisy débat zay nataonay tamin'ny cure atao même monsieur le maire mihitsy nivolagna ary hitatsika raha zegny koa agny amin'ny Facebook nany amin'ny oranany agny hoe izy koa mbala za fo maire teo anao tsy nameko autorisation izy dia namaly za taminany tamin'izay fotoana zay malheureusement monsieur le maire nahazo autorisation zay andeha hagnano rano io forage io amizay vahoaka jiaby amin'ny Diego 3 igny mba tsy hijaly rano eky satria za tsy tiako hagnano karaha nataony izy teo igny irô teo zegny nandeha rô mandefa camion pompier magnatrika rano amin'ny hôtely amindrô vaza tsy mifidy irô nefa ndraiky vahoakandrô ry misy 2 jours 3 jours une semaine tsisy rano tsy saky mandefa i camion pompier igny mandeha mangala rano ary ny ambarako atsika misy camion citerne 3 za ho avy baka la reno misy ambulance araiky ho avy koa baka avô 200 fauteuil roulant ho avy baka la reno camion pompier aby tsy mijoro misy tany may za satria atsika jiaby samy mahay koa misy tany may mikaiky rô tsisy gazoaly tsisy rano fa lera agnatrika amin'ny hôtely irô misy andeha hagnova raha io camion aby mandrapavian'ny forage vita minititra magnaraka fokontany Diego 3 jiaby ty andeha ataoko magnatrika rano amin'ny vahoaka zay tsisy atseny amizay samby mahazo rano atsika satria io fototsy misy fiainana rano tsisy rano tsisy raha velo fa forage io zany vo io mandeha zo itety tany jiaby koa nahazo autorisation zay nanivitany commence letry mois de mai amin'ny fotoagnany za mivolagna aminao zao tokony efa tagny amin'ny fokontany 3 na 4 vitanay taminany io fa malheureusement ary ialakosigny amitsika nanjary mala agnatin'ny mankefa raiky fo zay anao moa malaza hoe fa candidat ny madame VP asa hoe karakory zay za moa toko fa virenao ikoragna anakazy ia tegna fare asa afaka azavenao aminay zegny ia azaveko raha zegny satria izy koa hitatsika nagnano appel à la candidature irô tamin'ny RD nisy sivy zay eto samby nandefa candidature anany tany tagnatin' zegny tao izoky Bora Réglage izoky madame Gislaine izoky Jovojara maire teo aloha marobe zay eto dia samby nandefa projet de développement nany ndraiky CV nany tamin'ny président tany ary ny raha tsara atsika chef lieu de province jiaby miaraka Nosy-Be Sainte-Marie Antsirabe Morondava Fort Dauphin président république mifidy candidat nany amin'ny tany aby dia za koa fa nandefa tany nagnano entretien ndraiky président za dia samby niambiny teo zay ary tamin'iza nagnano entretien zao question nambelan'ny président taminaka ino ny raha maventy indesinao andeha agnova Diego ty dia namaly za taminany tamin'izay fotoagna misy raha maventy président tiako atao eto fa za tsisy vôlagna anaovana zo ambara zaho izy ino raha io tsao hafako magnampy anao tany fitsangitsangananay eto rond-point agnabolobongo za place Joffre ry zay zay mba tiako misy bord karaha Majenga karaha Tamatavy igny zay mba tiako misy raha karaha io koa aminay eto dia zegny question nambelany taminaka tamizay zegny valiny namezako izy dia izy nivolagna hoe fa ampiagna nareo zegny marigny raha zegny ho ataontsika raha zegny zegny lay raha io dia anjaran'ny président agny na hoe karakory nataony nagnano safidinany nagnano sivagnanany tamin'izay candidat sivy io fa izy navy boka atao zany nahazo mandat ary zany nahazo mandat na raha zegny mbola surprise tamin'ny madame VP olo nivolagna taminany teo izy tetry izy nikaiky za nagnotany za anao fa nahazo mandat non mbola tsy endriky regniko fa hafa fa zegny raha regniko agny ro amin'ny QG aminarena agny amin'ny président za mivolagna fa anao zegny nahazo mandat ok blanco merci zegny le raha nandalo fa tsy candidat ny madame VP za fa candidat ny président nahazo tsodany tamin'ny président ary nagnano entretien taminany tête à tête zay eko zegny bon candidat numéro 2 moa mivoly
dia izy olo mandeha vity tsisy tomobily aia andeha afany ampandroso Diego zegny asa karakory koa zegny le fahitanao le marigny za tsisy tomobily fa tsy hoe tsisy misy za fa za mandeha vity za boka tsy hagnano karaha sasany izy karaha ataony hoanao candidat numéro 2 mivolagna za mandeha vity tsisy tomobily po etsika jusqu'à zao tomobily dahela ampiasainy bon za tsy hidrika amin'igny fa za misy ninaka fa za mandeha vity ny andehanako vity dia zao za boka hagnano politique de proximité politique ankaiky ny vahoaka zegny iny mampandeha vity za iny mba mikoragna amin'ny vahoaka mitafatafa amindreo mitandregny mimarary ny vahoaka satria zay boka zanak'olo mahantra ka izy koa anao hagnano meragna ambony katikaty arivo anao tsisy raha regninao tsy ny marigny ny indesin'olo avy aminao regny fa anao mikoragna amin'olo igny mivantagna anao maregny ny marigny ka izy koa zany any volagna amintsika lany mera za aleko anareo jiaby mavy amin'ny la mairie andeha hagnano audience vandedy raha mbarako anareo zegny aza tandregnesanareo zegny fa ny marigny dia zao za mandeha miasa mandeha vity za mody boka miasa mandeha vity amin'igny afatsika mikoragna mitafatafa za magnaraka lalagna mety maro anareo fafanody za ahoany mbola azoko onogno sora ahoany tsy azoko onogno sora fa aza misalasala anareo mahita za milalagna atsangana fa vogny za hikoragna ary fary hoe magnaraka zegny isaka weekend samedi ndraiky dimanche za koa tsisy raha atao mitondra secrétaire araiky za mandeha mijotso amintsika mifokontany mandeha mikoragna amintsika mitandregny ino raha marary zay raha voavako vahako zay tsy voavako après za mamazy izy koa fa niveau agnabonaka izy ampitako amin'ireo ambonaka fa izy koa mbola amin'ny niveau ny commune izy vahako za to koa fa roso amin'ireo gouvernement na amin'ireo région ou gouverneur le reisy fa avy eo ampitako amin'ireo agny anjarandreo mamahy izy zegny le politike indesiko politike ankaiky ny vahoaka fa tsy karaha reo jiaby talohany eto agnabony katikaty na fanao milalagna anao na mbola tsara ataonao ro mitotika sady hafa zegny ny mampandeha vity zany satria tiako ny miôsiôsy amin'ny vahoaka satria za teo boka maramila tsy légionnaire ampodiko amintsika maramila tagnatiny 23 ans ça fait zay maramila io infanterie za to infanterie zay le mandeha vity igny zegny aviako mandeha vity io manohy izy igny fo miôsiôsy amin'olo amin'ny maramila boka misy ny atao hoe esprit d'équipe le cohésion zegny hoe mitambatra olo jiaby miaraka amin'olo zegny avy ny maramila na amintsika eto anao mitosy araiky amin'olo rokonandreo jiaby satria mahay mireina ro lavo mahay mitambatra dia tiako zegny atsika Diego io mitambatra be zana mera io fa na mera za io nareo vahoaka io dikan'izay za mila miôsiôsy aminareo ndraiky mandeha miaraka misoma domy amin'iry manafo mandeha misoma carte miaraka miôsiôsy amin'olo jiaby zegny ny hitako politique tsara tsy karaha ny tena magnambony tegna miataka lavitra ty hitako fa tsy mety raha zay fa aleo miôsiôsy amin'olo igny politique andeha indesiko amintsika io Monsieur le maire, anao boka hita amin'ny fifidiana ty tsy maintsy ho lanana. Ka moa ve monsieur le maire fa manana programme hoe mikasiky hoe momba zay jeune amin'ny tanàna ny Diego ty? Le miomba jeune izy nambarako teo voalohany le resaka wifi gratuit araiky faharoe za boka vice-président Japp France dikan'izegny andeha hagnetsiketsiky sport io andeha atao ndeha farany mari avô le foot inter le sport izy zao foot boka izy commenceny voalohany fa ho ataony sport jiaby zegny amin'ny deuxième édition ty andeha ataony jiaby izy olo jiaby afaka miparticipe jeunetsika jiaby magnaraka zegny za andeha hagnano koa nino terrain multisport aby izy zay fokontany mbola misy tany malalaka andeha agnamboarana izy igny asiana jiro afaka misoma eo rô aligny matsagna misy partenaire za aminany zegny baka andafy agny baka Lyon agny agnamiza agnanorazo misy club zay agny agnamiza aminany avô amizay jeune tsika tanora baka noavin'ny firenena izy koa nareo mizaha meme amin'ny conseiller-naka tanora maro satria zay aty boka TGV tanora malagasy vovony zegny aviany tanora
ora nataony numéro maro nankaratsindreo zay hoe fa tsy haiko rô io tsy avita ampandroso tanàna vandy tsy haiko maro mahera rô io maro amindreo mpianatra université ka nahazo tsodrano tamin'ny ray aman-dreny koa rô io tamin'ny président TGV sady président république Andry Nirina Rajoelina dikan'izay misy ray aman-dreny afarane magnaposy zahay magnampy zahay mamalavala zahay mandefa zahay amin'ny lalana mazava donc tanora tsy ataony ambaninjavatra satria tanora no avin'ny firenena donc valavalane tanora jiaby ary agnatin'izay resaka fizahavagna asa io zahay andeha hagnano ary amin'ny ôlo de formation ry misy permanence na 2 jours par semaine na 3 jours par semaine mbola tsy haiko amin'ny ôlo de formation ry misy olo andeha mpianatra antsika akory magnano CV akory magnano lettre de motivation alesaka akory atao magnano demande ny stage sy ny tariny igny amizay jeunetsika jiaby mba ho tafaboaka amizegny koa zahay magnano le resaka tsy haiko maheraha nefa tsy manana diplôme igny andeha am-PNA iaranay miasa amin'ny chambre de commerce amin'ny lycée technique miaraka amin'ny université agnanaovagna test pratique rô irô koa afaka amiena diplôme mba hahafahandreo mandeha zay tany omboandreo na eto Madagasikara amin'ny province sasany agny na irô miboaka ivelany agny mba misy diplôme ampelantagnandreo efa haindreo marigny asa ataondreo maro be ho za programme jeune andeha ataonay eto fa eo atsika magnano hoe surtout ao amin'ny sport andeha hagnano piscine olympique koa zay eto Diego satria atsika Diego tsisy piscine municipale donc andeha hagnano koa tsika eto ho isy piscine koa tsika eto ahafahantsika jiaby magnano natation koa ho isy terrain tennis koa eto ho isy terrain foot fa hitatsika stade manara-penitra atsika riky Anjasoa io andeha amboaritsika koa reko stade io amboaritsika tsara zo le terrain basket agnila ry amboaritsika terrain handball igny amboaritsika soa longueur igny angaditsika tsara ataotsika dia amboaritsika tsara jiaby asiatsika jiro mazava na haligny na matsagna afaka magnano sport atsika satria za mba hagnisan'olo tia sport ary zegny raha fataonay tamizay tamy maramila atao sport maraindraigny sport moi regny igny monsieur le maire fa ny zay magnotany hevitrinao koa amin'ny fako be ty ndraiky hafanagna be amitsika ty io ia resaka fako baka hitatsika zotio za igny atsika amin'ny Diego droite amin'ny sisiny jiaby ity tsara nisy camion raha masahititsika fa ariatsika amin'ny kanal tany malaladalaka ahititsika zegny naviako nangataka camion abo amin'ny président ary mbola otsy hoavy amizay atsika mba misy tany andeha ataoko place atao parpaing carré atao ohatra de ivoziny zegny andeha riagna mba mitovy zo amin'olo jiaby atsika fa mba tsy hodobo e avao prioritény amizay angaty kanaly abo ampandeha rano zay tany tokotokoky jiaby mba tsy hodobo resaka hafanagna ty hitatsika fa tegna problème maventy izy ty amin'ny environnement ny raha tianay atao amizay mampiagnegna hafanagna amitsika eto andeha ambony kakazo amin'ny lalagna jiaby na amin'ny vilo na lalagna jiaby manonga io mbola etsika kakazo ambolitsika io ndraiky kakazo mba misy voankazo mety hoany amizay tsika misy avantage baka aminany asatsika namboly manga namboly letchi namboly sakoagna namboly vanio sy ny tariny io tsika zegny salakady mafana manitsinitsy atsika mahazo alkonany io koa tsika mba hafaka mihina voan'igny lera fa saison nany karaha igny koa setsika morongo setsika za raha mety hoanigny jiaby matsara tanànatsika asiatsika koa badamie aby igny koa sy ny tariny igny zegny mba mampiaigna hafanagna satria taniana izy mamango goudron ary mamango tôle ary manonga amizay hafanagna nefa koa misy vodin-draha zegny tsy mavoa direct ary de manitsinitsy atsika mijotsojotso zegny température fa tsy manonga be igny zegny ninenina mba hafanagna ndraiky fako io avao adositsika ry amin'ny lastara ry fa mampalahelo raha mavoolo ambady koa miegny seto antsigny raha jiaby andeha zavatsika tany malalaka lavitry tanàna angadiatsika izy ataotsika tri amizay raha jiaby le raha mety iroagna le raha tsy mety iroagna avory tanàna mety ho azo asa le vola andeha agnano tri koa
mahazo asa, mahazo karama koa rô baka vo aminany. Monsieur le maire, zao zay le raha tiany mba hoe ambaranao koa. De ny tanàna zay taminay ta Diego teto. Ela rô magnano propagande foromahay zay. Ataoko zegny. Zay boka vote am 2015. Ka ataony candidat numéro 2 zay am 2015 zegny. Zay tam Diego 3, zay misisisy baka i Lazare. Aity Ambalikaza, Tanapistasy, Diego 3 zay tsara edy tsy diany. Letsy tondrany. Zay tsy nahita avantage feky zegny. Fa nanjary le roa amin'ny ville Diego 1, ndreo tegna nahita io be fa zay tana sa tsy nijerena. Tsara eny tsy diany. Abakao zegny, zay le hevitsinao zegny aminay Diego 3, ndraiky zay akapo Diego Namakia. Satria zay akapo Diego Namakia io, Philbert Tsirany naritsenaky président, zay fa nangataka mila jiro tô. Maiziky, vahiny avy aminay any 4 heures fa mody. Maiziky zay ô. Nefa zay avoaboariky jiro mboariky. Philbert Tsirany naritsenaky président ô za, fa nangataka jiro zay. Zay akapo Diego zay lasa hoe fitaova. Asa karakory zay le hevitsinao aminay. Valiko tsara be question satria atsika za boka Diego 3 boka Morafeno zanaka Morafeno. Aminaka tsika misisiny io tsy hoadina satria jaly tsika jiaby amin'ny sisiny io mitovy. Adosiko amizegny Namakia ndraiky Cap Diego satria nindreo hafahafa hely. Donc izy fa nivolaniko to za hitsidika atsika, za hagnatogno atsika, amiako jiro atsika, lalagna andeha hiadivako lalagna jiaby ho vita, rano za fa agnatiny magnano izy. Donc tsidiko atsika amin'ny Diego 3. Resaka Namakia haza. Namakia zao efa misy jiro rô, isoragna Zagnahary. Fa le raha mbala tsisy ao zao io, ao tsisy mairie annexe, ao tsisy police municipale, ao rô laviky be, koa misy olo mangalatra misy raha karaha zegny, de igny raha andeha ataotsika ao. Asiatsika mairie annexe ao, mba tsy hagnefa 20 000 aller-retour andeha agnamboatra copie 2005. Fa ao fa misy tany magnano izy. Hidika amin'ny Cap Diego tsika. Cap Diego koa ataoko karaha zegny, asiako mairie annexe ndraiky nino police municipale. Ary rô police municipale io fa roa magnano izy, mairie annexe io iroa koa miasa aminany. Karaha zegny koa Namakia. Jiro za fa nangataka lampe photovoltaïque na lampe solaire igny andeha atao à Cap Diego. Misy nefa navy. Hitatsika koa misy lampe ndesin'ny président agny amplusin'izigny mety ahazo priorité koa Cap Diego aminany. Avant président misy parkiny panneau solaire de 10 hectares indesigny agnajotsy jiro eto izy miaraka amin'ny éolienne igny. Iro Cap Diego agny agnanovagna azy io. Donc zanakandreo niasa ao voalohany ary koa ny ahazo jiro voalohany satria ro izy boka hany amizay avo mandeha mitsika amin'ny Diego 1 aty zegny mahazo jiro. Zegny ninaka aminany. Ary andeha hagnano forage ely koa za agny koa amizay mba mahazo rano koa satria a Cap Diego ao koa maleny anao mandeha ao ranony godra igiandro. Anao koa tsy mananty ranony maleny, ranony godra. Donc vahanay solution io, tsy maintsy vahagna io na tia na tsy tia satria Diego 1 koa rô io na Diego 3. Mila mitambatra atsika jiaby manjary Diego 1 amizay fa tsisy eky Diego 1 avô Diego 3, Diego 3 agny hitatsika fa ho isy maire atsika, hitsidika atsika, hiaraka iosiosy amitsika fa tsy hagnano maire nikatikady. Zegny donc ny azoko ambaratsika jiaby miomba azy fa tsy hoadigna koa ekanareo fa tsy diko namanareo za. Bon, io moa ny koragna ny rasantsika tamin'ny candidat numéro 3 Miradivelo Dioawa, de magnano fisaoragna atsika nitandregna hatramin'ny farany, magnano veloma de atoko izy ya merci amin'ny zandrinaka député ny Facebook nagnamia invitation niaraka nitafatafa teto zay aloha nagnanaovako veloma atsika zadigna amin'ny Robia Havo tsy ataoko le 27 baka fa karambala lavitra izy koa le 27 fa amin'ny Robia Havo io numéro 3 ny tsika zegny meratsika Orange Mamy isika rehetra miaraka amin'ny Andrajoelina igny logo tsika Wawa fiditsika. Avy eo amizay conseiller tsika numéro 1 fa viavy izy ao
satria tsika nagnamia mitovy lenta viavy ndraiky mitovy zo amitsika zegny nanaovanareo viavy valomaro so dia nataonay viavy ninay tsy lehilahy ke igny koa fiditsika Madame Katy numéro 1 viavy zegny nitsika e aza miala amin'ny arrangement matsika présidentsika vognony Zahay Pare Diego Mandroso Diego Mamiritra zegny fo nitanjona fiditsika Wawa numéro 3 Madame Katy numéro 1 arrangement fa tsy arrangement tsiko veloma tsika jiaby